Ацӏисква рашва кьахв дыржвыуа, йахъыпссгӏитӏ адуней джьащахъва. Ачӏвыйа щта уара уызчӏвыуа, ацкӏвара тшпы йгӏайыз апсахъва? Уара узызхъвыцуа амагӏныйа убыгъь чвышква псейспадза йтыртыруа? Уахъгьи тшынгьи уа ухъазна ркъвыйа, ачӏвыйа угвасра зхӏумырдыруа? Уара ушайдзаз угӏанижьта уаба, узайгвыгъуз уангьи хъацӏа дцама? Хӏатыкъкӏ уызналадрышвуа асаба усабихъа йыбата йугама? Кӏасамста йгӏацӏцӏма учкӏвын хъаквтара, йтшкӏаралхма ауи ачӏвагьи паса? Мшкӏы дгӏауайжьата убзибара йаквылма уылахь абараса? Усаби йучвдрыхъараз анцӏрала уара дгӏаупшума хьама-хьама? Ащата зны тшгӏаузызчпаз чвала узырпудуа абызква нкъвигама? Йучвыдзма укыт хвыц угӏазтадрийыз? Ауаъа йхьыхма уытшгӏва ахъва? Ачӏвыйа щта уара йуызнийыз, ацкӏвара апны йгӏайыз апсахъва?